Ayatan nga gagayem ka nagabsata, yabrasa mi ti kablaw kada kayo, kaniti parabor ti Diyos. Kat iti dayto yung gundaway, ituloy tayo tumanan, itagadal iti sao ni Apo Diyos. Kat kitaan tayo, iti may kadwa nga adal tayo, iti dayto nga trimestre. Kadadtoy mat, kadwak ni Pastor Gaspar, Pastor na imbagnal daw mo, kat bendisyon ni Apo Diyos tayo magkada kanya, magyaman tayo ti gundaway, nga nakiadda ka manan, dayto nga panagadal. Ken kastamot kada kayo ay ito nakabsat, iti kanayon nga kadayo kada kami. Ti panagadal tayo iti sao ni Apo Diyos. Pastor, ken kuman nga kablawam dagiti iten nga kakabsat. Iti may kadwa manen nga gundaway, iti tayo panagadal, iti dayto eskwela sa batin na tayo, ay iten mi nga gagayem, ken kakabsat, sa nga lubungan, kadagiti amin nga padak ni Lucano, kablawan kayo manen, iti naimbag nga aldaw, iti tayo panagadal, iti eskwela sa batina, ket sapay kuma, tada ito'y ketagbalin nga bendisyon kada kayo, tapno ti kasta, bumilag tayo amin, ti panagpamati, panagtalek, kenapo tayong Jesus. Ayatan nagagayem ken kakabsat, sagbay tayo nga rugyan dayto nga panagadal, awisan kayo man nga agkararag tayo. Makipagkararag kayo kada kami kakabsat. Naindaklan nga Diyos sa mami anay langitan. Iti dayto yung gundaway, ukradon mi manan dagiti sasaong. Itud mo manapo iti kay bugasan na dagitoy, tapno mataraunan kami iti na espirituan, ken mapabilag iti pamati mi. Agiyaman kami, iti panangdengeg mo, iti kararag mi, itinagan po mga Jesus. Amen. Pastor, iti dayto yung gundaway, adalan tayo iti Pentecostes. Kitaan tayo man, anya ka di tinapasamak iti Pentecostes, anya dagiti reaksyon dagiti tattao, ken anya tinapasamak iti iglesia. Ngem sagbay tayo nga mapan kadagita nga salsaludsod, Pastor, anya iti paset nga mayulo tayo tatta, apay kapakay punganan, iti adal tayo. Dahito kat masarakan iti aramid 2, 32 ken 33. Ay ito nakabsat, makibasa kayo kada kami, aramid 2, 32 ken 33. Kahit kuman nga basayon iti Lucano, kasto iti kunana, iti 32. Daytoy a Jesus, pinagungar ti Diyos, isu ang masaksyan mi amin. Iti kasta idinto anay tanok, iti makanawan ti Diyos, ken inawat na iti Ama, ti kari ti Espiritu Santo. Imbuyat na daytoy, nga makitayo, ken mangigyo. Isu nga, daytoy nga pasek amayulo tayo ayaten nga kakabsat. Ket ipakpakita na launay, dahil kinapatag iti panagungar ni Apo tayo, ng Jesu-Kristo. Takuna na ditoy, gapo di panagungar na, masaksyan ti amin. May paduyak-yak iti amin nga mamati, nga dahil gayam ibanghelyong Jesus, dahil gayam natay ng Jesus, Pastor, ket gapo di panagungar na, isu ti mangted ti panakabalin, dahil leksyon tayo tatanga Pentecostes, dahil saksaksyan nga iparparangarang ti Espiritu Santo, nga isu ti mangted bilag kada tayo. So ngayon nga kakabsat, iti pamati tayo gayam, ket napatalgadan, gapu dahil panagungar ni Apo tayo, ng Jesu-Kristo. So, Pastor, makita ta ditoy, dayjay paspasamak iti kapitulo 1, daytoy iti mangisagana kadagiti kakabsat, dito'y kapitulo 2, no anya iti nananay nga kay papanana. Kaditatan, Pastor, no kitaan ta daytoy, sagbay tayo man nga kitaan no anya ti pasamak di Pentecostes, kitaan taman, Pastor, no anya iti kay papanana, daytoy kapitulo 2. Ay ito nagagayam kan kakabsat, rumang launay nga kitaan taman, anya iti panaka sigga-siggay na, daytoy kapitulo 2, tapos iti kasta, ad-adda nga nalawag, nga makita tayo, ken mailadawan tayo, daytoy kapitulo 2. Tanong kitaan ta daytoy, Pastor, iti kapitulo 2, adda iti 41 nga bersikulo na. Ket daytoy nagudwa manen iti 2. Manipod iti bersikulo 1 ingana 13, daytoy ket iti datlag iti Pentecostes. Ken manipod 14, Pastor, ingana 41, daytoy met iti sermon ni Pedro.
Anya ba iti makita ta pastor, anya ka diti linaon na dayjay bersikulo 1 ken 13. Tapno iti kasta dagiti iti nakabsat ket adda nga nalatak nga mabuya da daytoy pastor. Anya ti linaon na pa ijay bersikulo 1 ingana 13. Dahito'y versikulo 1 aging gana ti 3 pastor, adda ti duwa nga nakabingayan na. Dahil umunang nakabingayan na manipod ti versikulo 1 aging gana ti 4, ibagbaga na dahil regalo iti Espiritu Santo. Dagiti banbanag ang masapul nga madaan kada tayo, tapno ti kasta dahil Espiritu Santo, ket isu iti mangan anay kada tayo. Dito'y versikulo 5 aging gana ti 13, ket no kasanutay ti panagsaksi. Panagsaksi ti Espiritu Santo. Isu nga dahiti duwa nga nakabingbingayan na pastor, ket may papan ti regalo, ket may papan ti panagsaksi, iti nasantuan nga Espiritu. Isu nga ayaten nga gagayem ken kakabsat. No adalon tayo, dahiti kapitulo 2, 1 aging gana ti 13, ket ipasimudaag na laeng, no anya iti kinapateg dagi milagro, iti panawon ti Pentecostes, pastor. Bueno, so nga, no kita tamad jay, kagudwa naman ng ti pastor, manipod, versikulo 14 nga na 41, dahito yung ket iladawan na, iti panakatay ni Jesus, panagungar na, ken daytoy ket pagayatan na po Jesus iti napasama kinkwana. Ken iti kagudwa naman daytoy, no kasano iti pagrebengan dagiti Hudyo, may papan iti papatay ni Kristo. So nga ayda nagagayem ken kakabsat, dakilaw na inumawatan tayo nga nasayat daytoy kapitulo 2. Taditoy makita tayo nga kas kinunatay ni Pastor Gaspar, iti sagot, iti Espiritu Santo, iti panagsaksi, babaen iti Espiritu Santo, iti napasamak kina pa Jesus, iti papatay ken panagungar na nga nangted iti balegi iti iglesia, ken kastamot anya iti napasamak nga pagrebengan iti Hudyo, iti papatay ni Jesus. Pastor, anya iti kay papanan na kadi iti Pentecostes. Tada ito ikat kankanayon da nga sarsaritaan, Pentecostes kung kuna tayo. Kasano ka di daytoy nga sao, abalikas ket naala, ken anya iti naggapuan na nga piyesta kadagiti Hudyo, pastor. Daytoy Pentecostes nga makon ko na nga pastor, ket isu daytoy dayjay may papan dagi panagpiesta kas kunayo tatay, dagiti Hudyo. May kadwa, isu daytoy ti ragsak dagiti Hudyo, may papan ti panagyaman. Na dagiti tattao, ket gapu iti nariknada, iti kinaimbag ni Apo Dios kadagiti panagbiag da, daytoy Pentecostes gayam, ket isu daytoy dayjay panangiparangdamat ti panagyaman da kini Apo Dios. Narway nga bendisyon ti nariknada kini Apo Dios. Ken kastamat dayjay lawas daytoy nga panawon ni Apo Dios, nga ibagbaga na uray pay dagiti Israel, dagiti lawas nga Pentecostes, nariknada, no kasano nga ni Apo Dios, ket nakiadda, nang ted, dagiti kasapulan da, dagiti taraon da, daytoy gayam, aldaw ti Pentecostes, isu iti panangiladawan, iti panangisalakan ni Apo Dios, manipod iti panakasuot da, dagiti didigrada, dagiti uray pay kadagiti bisin kadakwada, daytoy Pentecostes isugayam iti maysa nga panagpies dagiti tattao tani Apo Dios sana nga binaybayan ida. Ayaten nga gagayem ken kakabsat, iti Pentecostes ket maysa gayam nga panagpiesta no kasano tayo nga marikna ni Apo Dios iti pambendisyon na kadagiti panagbiag tayo. Isu nga no mariknam kabsat ko, iti bendisyon ni Apo Dios kan kanayon kuma nga ti aldaw ti Pentecostes, ket isu iti marikna tayo, tani Apo Dios gayam, isu tinangpadda, kadayta nga banag kadagiti panagbiag tayo, pastor. So, kaya mga organisawan, pastor, kaditi Pentecostes, iti ladawan na dayta, iti daan nga tulag, ket daytoy ket isu dagiti piyesta iti lawas. Wen, pastor. Ken hala nga piyesta iti lawas, isu pay dagiti piyesta iti umuna nga bungbunga. Wen. Daytoy isu dayjay panangtedda iti panagyaman gapo iti ragsakda kinni ni Apo Dios. Ket daytoy no kitaan tan ditoy libro iti aramid, isumutan iti Pentecostes pastor, isu daytoy iti pannakayanak iti iglesia. Kaya nangur nga sawen ayaten nga kakabsat ken gayem, iti pasamak iti Pentecostes, daytoy isu iti umuna nga bungbunga dagiti mamati,
nga isu itinaited kiniapo Dios taon iti kasta isaknap da iti damag ti pannakaisalakan iti lubong nga ayanda. Pastor, anya dagiti banbanag nga napasamak idi panawon iti Pentecostes. Wan, Pastor. Idi panawon nga karkararagda anya dagiti paspasamak nga nakita nga ilanat iti nasantuan nga kasuratan. Anya ti umuna, daytoy ti saritaan na iti Aramid 2 bersikulo 2 pastor. Anya ti kunana? Iti versikulo 2, iti kapitulo 2, iti libro ti Aramid, kasto iti kunana, ket iti apagdarikmat, imay manipod langit ti may sa adaranudor, akasla pa nagpuyupoy tinapig sa unay nga angin, ket pinununa ti amin abalay nga yanda, ngagtutugaw. Versikulo 3, ket nagparang kadakwada, dagiti kasla dildilang apoy, anaibunong ket nagdisu ti tunggal maysa kadakwada. Versikulo 4, ket napnuda amin iti Espiritu Santo, ket rinugyanda iti nagsasao, kadagiti sabsabali a pagsasao, akas inted ti Espiritu kadakwada a pagsasao. Isu nga dayjay versikulo 2, Pastor, ket nakaisentruan, nakapukusan na, ket no kasano, iti panang punno ditoy iti Espiritu Santo kadagiti mamati. So ano kita dito nga ibaga ni di pastor at dati inladawan na nga narami di bersikulo do sa kunam nga umuna nga makita ta di jay adda iti daranudor nga imay pastor daranudor kunana kay nasawan no daranudor mangag. Wan. So nga nukit kita anda daytoy nga daranudor saan laeng nga ayan ti may nga tao. No di kunana pinununa iti balay. Dahil iti iladawan iti bersikulo 2. Kanyamat pastor iti iladawan iti bersikulo 3. Dahito iti nakasidsidaaw. Takunana ditoy, dahil bersikulo 3, ket dildilang apoy. Anya dahita nga pinabileg, dahita dildilang apoy. Nga nagparang kadagiti mamati. Iskayat na saritaan, dahil pan nakabalin ti Espiritu Santo, iti panawon ti Pentecostes, saan nga nailumeng, Pastor? Talagang nga dahito ket na ipablaak. Ngayon ti pagsyatan na, dagiti laeng tattao, nga nagkarkararag, dagiti tattao, nga nagdawdawat, iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, ket daytoy isud nga ruden, iti nagparang kadakwada, nga saan nga nailimod ka kung naktatay, tapno ti kasta, dagitoy ketagbalin nga saksi, agyay akas kuna ni Apo Jesus, nga umayto iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Ayayaten nga gagayem ken kakabsat. Awan nga rod iti may lemang. No sika ken siyak, ket awaten tayo ti Espiritu Santo, maadwan tay gayam ti pannakabalin. Mahan tayo nga mailumang no di ket agbalin nga iskandaluso gayam, dagi kinaimbag ni Apo Dios kadagiti sabsabali. Gapu iti Pentecostes makita tayo, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, nga iso dayto yan, iti pannakabalin tayo, nga agawis, kadagiti, tattao, akayat damat, nga agsaksi, kini Apo Jesus. Ken iti bersikulo 4 pastor, kunana di jay nagsauda kadagiti sabali nga pagsasao. Dahito iti maysa kadagiti nakaskasdaaw. Ngano daduma, dagiti agar-arama dahito nga bersikulo nga ibagada agsauda daduma ko na dahito iti bagbada nga speaking in tongues. Ngam dahito nga speaking in tongues sa sarsiratan ti Biblia ket naawatan dagiti tattao. Tanukit kita dahito pastor at dagiti kunkunada nga Jewish diaspora dagiti pannakawara-wara dagiti kakabsat gapu iti pannakaidadanas. Ngam agsiddaaw da nga dagitoy taga Galilea idi, nga iso dagitoy adalan na po Jesus idikwan, agsauda moten iti pagsasao, dagiti sabali nga tattao, nga maawatan da. Daytoy nga pagsasao, kadaytoy nga di Aramaik nga pagsasao. Kadaytoy nga pagsasao, amin dagiti makangeg kadagiti adalan, ket nabindisyonan da, tanawatan da. So ano kita antay nga rudan daytoy pastor, iti pasamag, idi nga imay ti Espiritu Santo, adda iti talo, nga saritaan na nga kas binasa ta, ken diniskutir ta, iti kapitulo 2, versikulo 2, nga 4, nga umuna,
ket adda tinapigsa nga uni nga daranudor, ket adda dagiti dildila ti apoy nga dimsag kadagiti tattao, ken dagiti kakabsat nagsauda kadagiti na dumaduma nga pagsasao nga naawatan da. Kaya nanghur nga saon ay tinakabsat, idi imay iti Pentecostes. Dagiti kakabsat ket naisaganad da iti bagbagida. Hanlaeng nga inggid dato ket naaddan iti Espiritu Santo. No dikid di sagbaypay nga umay kakabsat iti Espiritu Santo naisaganadan iti bagbagida, babaan iti panagkarkararag, panagadal kadagiti sasao ni Apo Dios. Kastamot ay tinakabsat, isaganam iti bagim. Tapno iti kasta, intuno mai parukpok iti maudi nga tudot iti Espiritu Santo at datayumot nga nakasagana nga umawat. Pastor, anya iti reaksyon dagiti tattao idi nga umay iti panakaaramat iti Espiritu Santo. Anya dagiti reaksyon da. No, kitaan tango muna ijay kapitulo 2, versikulo 5 ken 6. Anya kakabsat iti kunana, adda iti napintas nga ladawan. Ta idikit kita daytoy nga bersikulo sa babasahin pastor. Ket ijay English ket confusion kasla dua-dua. Hindi kita iti Ilocano adda tinapintas nga translation na pastor. Sige, basahan sa tanto kitaan daytoy. Bersikulo 5 ken 6 iti kapitulo 2. Anya ti kunana. Kastoy ti kunana, ket nagnaedda idi iti Jerusalem. Dagiti nasingpet a lalaki a Hudyo, a naggapuda kadagiti suamin a nasyon iti baba ti langit. Ket idi nangngeg daytoy adaranudor, naguurnong dagiti adu a tao, ket nasdaaw da, agsipud at tatitunggal maysa tao, nangngeg na ida nga agsasauda iti pagsasao na abukod. So ano, kita mi dayan pastor, kunadagat nasdaaw da. Kaya nang nga sawan, iti may iti Espiritu Santo, dagijay tattao nga dati ket saan da unay nga amo da nga pagsasao, nga mangmangagda mo da. Ngem iti kuan nasdaaw da, tapay mabalinda moten nga makapagsaw. Kaya nang nga sawan, pastor nga no gayam iti Espiritu Santo ket umay kada tayo. Ikan na tayo iti sabali nga bilag tapno idanon tayo iti sao ni Apo Dios. Isu nga agsidaaw dagiti dadduma at dati makonverter. Tapay, dahil ket trabaho iti Espiritu Santo. Anya pa iti may kadwa pastor. Iti bersikulo 7, anya iti kunana. Iti bersikulo 7 kunana, ket isuda amin nagmalmalangada, ken nagsidsidaaw da akun kunada, apay dagitoy ngagsasaw, saan da amin aya at taga Galilea? Kayat nang saritaan nga kasla mawatan tayo daytoy kakabsat nga dagiti tattao ket agsauda dagi saan da nga pagsasao. Ket amuda no sa dino tinagtaudan dagitoy kunana ditoy nasisingput nga lalaki at taga Hudyo. Ket gapu dagitoy nasingput a lalaki nga taga Hudyo pastor, ket agsauda motten dagiti pagsasao di lugar nga tapananda. Isu nga rod ayaten nga gagayem ken kakabsat, no paaramat tay gayam kini Apo Dios, ket aramaten tayo dayjay ngay panawon tayo ngagsaksi ken marikna tayo iti bunga ti Pentecoste kadagiti panagbiag tayo. Awan nga rod ti lapped. Tat Espiritu Santo isuro na tayo tapno makipasek tayo iti banghelyo ni Apo tayo nga Jesus. Anya pa iti may katlo nga reaksyon dagiti tattao. Ato mo na nasdaaw da, ken iti may kadua nagmalmalangada pastor. Iti may katlo anya ti kunana 2:8 ingana 12. Kastoy ti kunana, ket apay ang mangyegmi at itunggal may sa kadakwada, agsao iti sao nakayanakan mi. At taga Parsya, ken taga Media, ken taga Ilam, ken dakam ngagnaed igi Mesopotamia, igi Judea, ken ijay Cappadocia, igi Pungto, ken ijay Daya. Ijay Phrygia, ken ijay Pampilya, ijay Hipto, ken kadagiti diso iti Libya, ngadda iti denna ti Sirene, ken dagiti naggapu sa di Roma, dagiti Hudyo, ken dagiti simurot iti kinahudyo. Dagiti taga
Creta ken Arabia mangigmi ida ngagsasaw kadagiti saumi kadagiti nakaskas daaw nga aramid ti Dios ket addada amin ang nagmalmalanga ken agduadua akun kunada iti maysa ken maysa anya ti kay papanan na daytoy. No, makita tayo, Pastor, kung nabajigat, at dati nagmalmalanga, at dapat tinagdudwa. When? Gamin, handa nga pasyenta, dagitoy nga mangalap tikan, ni mabalinda mo tin ngagsaw ka diti pagsasauda. Kadyan tangay, kat saan da nga nakalpas iti adal. When? So nga, anya pa iti makita, may kapat pa nga makita ta Pastor ito, yung reaksyon iti tao, at di versikulo 13, anya pa iti kinunana. Kunana ti versikulo 13, ngem dagidi da duma agrabrabak da akinunada napnuda iti baro nga arak. Oh, anya ba iti reaksyon na? Ibagada po iti Pastor nga napnood na ti baro nga arak. Kaya nasa, ibagada ka nabartag da. When? Ta, apay, handa nga maakseptar no anya iti napasamak. Ta saan da nga mawatan nga daytoy gayam katulong iti Espiritu Santo. Ayatan nga gagayam ken kakabsat. No iti maysa nga mamati ket maawat na iti bilag iti Pentecostes ken iti Espiritu Santo. Addo kakabsat itagsidaw ko tayo. Tapay dagiti banbanag nga santay idi nga maaramid ket maaramid ta itan gapo dayta iti tulong iti Espiritu Santo. Pastor, kitaan taman, anya ka diti linaon iti sermon ni Pedro. Tano kitaan ta daytoy kalpasan nga nagsermon ni Pedro 3,000 iti nabaw ti saran. When? Adu. Idi kadi nga panawenda adda kadi dayjay 28 fundamental beliefs in Pastor. Wenno anya ti linaon na dayjay sermon ni Pedro idi nagtakder isuna. Ta ni Pedro hanmod nga dati nga mga kasama. When? Ngam naturod ni Pedro. Oh, Pastor, ngam kitaan taman anya iti umuna nga linaon iti sermon na. 22, idi mo lang nga kapitulo, Pastor. Anya ti kunana? Kastoy ti kunana ti versikulo 22. Ulalaki nga Israelitas denggen nyo dagiti asaw. Ni Jesus at taga Nazaret lalaki a pinaneknekan ti Dios kada kayo. Kadagiti pan nakabalin ken nakaskas daaw ken dagiti pagilasinan nga inaramid ti Dios gapu ken kuana iti nagtitingan nyo akas amuyo met. Isu nga tilinaon na daytoy may papanday jay ngay Hesukristo, Pastor, nga isu iti nangted iti pamaneknek iti Dios. Nga no kasano nga ni Apo Jesus, ni Apo Dios ket nagbalin nga lasag. Tapno ti kasta ipaduyak-yak na ti kinaimbag na dagiti tattao. Isu nga iti linaon na daytoy ayaten nga kakabsat iti bersikulo 22 ket ipasimudaag na nga manipod iti nailangitan nga Dios ket imay agpaay kadatayo naglasag tapno ti kasta ipariknana iti kinaimbag ti Dios ti langit. Wen, basta so nga may dagay naglasag isuna. When? Tapno mariknana no nya ti karirikna tayo. When? Pata. Anya pay. At iti kunana idi mo lang nga bersikulo, Pastor, nga jay idi mo lang nga 22 kunana pa jay pinanagnakan iti Dios. Kaya nasawan nakem ti Ama iti panaglasag ni Kristo. In English kunana there is the authentication. When? Ket iti may katlopay anya pa iti kunana iti bersikulo 23, Pastor. Anya pa iti kunana di jay. Kastoy ti kunana, daytoy nayawat a mayalubog iti natudingan na panggep, ken sigud apan nakamu ti Dios, pinapatayo ken inlansayo ti cross gapu kadagiti ima dagiti nadamsak at tao. Bersikulo 24. Isu pinagungar ti Dios ang nakalapsot kadagiti rigat ni patay, gapu tasaan ang nabalinan ating len ni patay. Oh, so ano, makita tayo ti Pastor ijay bersikulo 23, ti sarsaritahan na ditoy kada di panakailansa ni Kristo. Tapos di binasam nga 24, iso daytoy met iti panagungar na nga saan pulos nga matenggel ni patay. Daytoy ti linaon na dijay sermon ni Pedro. Anya pa dapat iti dua, Pastor, nga makita tayo linaon na ta daytoy ket innem amin di linaon na nga nakasentro daytoy amin kini Apo Jesus. Iti may kalima, ada di bersikulo 33, Pastor, anya ti kunana. Ti kastoy ti kunana, iti kasta, idinto anay tanok, iti makanawan ti Dios ken inawat na iti Ama. Ti kari ti Espiritu Santo, imbuyat na daytoy nga makitayo ken mangegyo.
verse 34 or 36 kunana dito, pastor. Amwen nga rod nga awan duwa-duwa ti amin na balay ti Israel, aday to Jesus ngin lansayo ti cross, inaramid ti Dios nga apo ken Kristo. So ano kitanta din pastor dayjay sermon ni Pedro iti may kalima kunana di bersikulo 33 tatay kunana idinto anay tanok. Kaya nasawan naitanok katanya naipangato. Well, Then iti bersikulo 33 dayto ikat naikan iti kinadayag. Iso nga ayatan na gagayam ken kapsat no kitkitaan tayo dayjay sermon ni Pedro adda dayto iti innem nga linaon na. Umuna dayjay panaglasag ni Kristo, may kadua dayto iket inaprobaran iti Ama, iti may katlo dayjay pannakailansana, may kapat panagungar, may kalima pannakaitanok na nga nagpalangit ken iti may kanam dayjay paduyakyak iti kinadayag iti Dios. So nga ayatan nga gagayem ka nakabsat no kita ta di sermon ni Pedro daytoy ket nakasentro amin kinapa Hesus. No kasano iti naramid na. Pastor, anya iti apil. No kita dihang kiti no nagsermon tayo adda ti apil na. Well. Anya ti apil iti sermon ni Pedro. Daytoy ket masarakan iti kapitulo 2 bersikulo 38 ken 39. Anya iti kunana pastor. Iti Biblia kunana, iti 38, ket ni Pedro kinunana kadakwada, agbabawi kayo ken mabautisaran, titunggal maysa. Kada kayo itinagan ni Kristo, amay paay ti panakaikat dagiti basbasol yo, ket awaten yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Versikulo 39, tati kari may paay kada kayo, ken kadagiti anak yo, ken kadagiti suamin nga da iti adayo, isu amin nga ayabanto ti Apo a Dios tayo. Pastor, no kitanta ditoy ada ti duwa nga linaon na dayjay sermon ni Pedro nga kas apil na. Umuna kunana dayjay ket agbabawi kayo. When? Kaya na nga sawen nagbabawi tayo, marikna tayo ti kay nagbasol tayo ket kasapulan tayo iti mangisalakan. Ken iti may kadua kunana dayjay mabautisaran. When? Kasapulan nga marik natin mo't pastor iti baro nga panagbiag ken Kristo. Ayata nagagayem ken kakabsat rumbeng launay nga marik na tayo. Ngayon tunumay iti damag ti panakaisalakan kada tayo marik na tayo iti kinamanagbasol tayo ken kasapulan tayo iti maugasan tapno maaddan tayo iti baro a panagbiag. Pastor, anya pay iti mainayon mi ditoy tapno iti kastaket mangted iti nananay. Anya dagiti banbanag nga ited mo tapno mangted iti karit kadagiti kakabsat. When ayaten nga gagayem ken kakabsat. Iti aldaw ti Pentecostes, ti pannakay parangarang, ti pannakabalin ti Espiritu Santo. Ket silsilwan na, ikan na ti dakkel akay papanan, nga intun daytoy nga Espiritu Santo, ket marikna tayo, dahil sakripisyo ni Apo, iparikna na kada tayo, di sakripisyo ni Apo Diyos, ni Apo Isus sa cross, ket isukuma ti mangguyugoy kada tayo, nga makipasek, dayjay nga pagribangan ken responsibilidad. May kadwa, masapol kuma nga daytoy ket saan tayo nga madadayo, iti iglesia tayo. No datayo ket narikna tayo, nga ti Espiritu Santo, ket inikan na tayo kadagiti talunggading, inikan na tayo ti pannakabalin, makimaymay satay kuma, iti iglesia na, tapno ti kasta sa alaeng nga datayo gayam, iti maserbyan, uray pay gayam ti sibubukel nga iglesia ni Apo Diyos. Well, Pastor, so nga dayjay iti mapasamak iti Pentecostes. So nga ayat nagagayem ken kakabsat agyaman tayo nga iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nadda kada tayo. Ket iti pangrikop tayo daytoy ket dawan tayo ni Pastor Gaspar nga idalan na tayo iti kararag. Agkararag tayo, amami nga nasantuan nga dat sa dilangit. Uwa po Diyos, naadal mi ti kinapateg ti Pentecostes. Iti ubuna nga bungbunga, iti Espiritu Santo. Agsao ka kadi o Diyos kadagiti panagbiag mi. Maparubrub kadi iti panagbalin mi abaro a parswa. Agbalin kami kadi anan-anay. Tulungan da kami Apo Diyos nga agbabawi kadagiti
basbasol mi, tapno ti panagsublimi kini Apo Jesus, babaan ti tulong iti Espiritu Santo, agbunga kadi o Diyos, dagitoy, ket dagiti aramid mi kadi, may tunusen kadagiti amin apagayatam. Bendisyonan met dagiti inayat, ngagdingdingeg, agbuybuya, nga ken makipag-adal kada kami, sa dinuman tayanda, sapela kadi, tati pamindisyon ti langit, mariknada, manipod ita, kenteg na nayon. Tadinawat mi amin na gitoy, itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Amen. Ayate nagayem ken kabsat awisan da kay tumanen iti may sagundaway nga gadal iti kastoy nga sao ni Apo Dios. Pastor, thank you very much. Kada kayo ay nakabsat Dios iti agngina.